Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, Свети дорын куное котьку сямен ӧтчаськиськомы мон, Светлана Кибардина. Мон, Светлана Белых, ӟечбуресь. Но мон, Светлана Пикулева, умоесь. Паймымон кужымез аслыд осконлэн, ас малпанъёсыдлы осконлэн. Со быгатэ адямилы юрттыны секыт югдуръёсты вормыны. Нокыӵе могӟетъёс шоры учкытэк азьлане вамыштыны. Тубатэтӥ вылэ тубем сямен кыстӥськыны малпанъёс дорозь. Тӥни сыӵе бурдъясь, лӧптэм кылъёсын пафосно кутскиськом туннэ адӟытонмес. Куноосынымы но чапак со сярысь вераськомы, кызьы соослэн асьсэлы осконзы юрттэ вормонъёсы вуыны. Вот асьмелы но осконмы, дыр, юрттӥз милемлы «Элькуновидение» туж тунсыко но бадӟым ӵектосэз улонэ пыӵатыны. Со ёросъёсысь но каръёсысь кырӟан-гожъяны быгатӥсьёсты но кырӟасьёсты вырӟытӥз. Туэ «Элькуновидение» куатетӥ ползэ ортче. Тодамы вайытомы азьвыл аръёсы вормисьёсты. Ой, шулдыр татчы вакыт гуртын, пурысесь сюлэм гажан доры, оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Кык арчиёсы туж чебер, Аня, чияло шундылэн ушъёсыз кадь. Кин одӥг пол адӟо со синъёсты, вань узырзэ кузьмало кылдэ дуннелы. Вуоно передачамы пумиськомы ни «Элькуновидение» конкурсэ пыриськись кырӟасьёсын. Туэ та конкурс гожъёссэ паськытатӥз, шуыны луоз, улосвыл куспо луиз. Соин ик туэ но возьмаськом шаерысьтымы сяна палэнысь но кырӟанэн ужасьёсты. Нош 21-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын ортчоз ини вожвылъяськонлэн кыкетӥ но валтӥсь люкетэз, шуысал мон. Отын адӟом ваньзэ кырӟасьёсмес сцена вылын, тужгес устоосыз вожвылъяськонзэс азьланьтозы ини ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз. Валамон ини, котькуд кырӟась осконэн лыктэ вормыны. Но куд-огез нырысетӥ инты басьтыны, шуом, нош куд-огез вормыны, выль вормонъёс дорозь кыстӥськыны, аслэсьтыз кышканзэ вормыны, эскерыны, шуом. Чидатэк возьмасько мон но, оскисько, тӥни та вожвылъяськон туж тунсыко луоз шуыса, паймымон адямиосын пумиськом шуыса. Кӧня ке чидано, Света, трос дыр ӧз кыльы ни, ӝоген тани вожвылъяськон. Ну, зэмзэ ке, сыӵе площадкаос, кудъёсыз дасяло кырӟасьёсты, будэто соосты, трос гинэ асьсэлэсь интызэс юнматӥзы ни, шуоз. Ну, одӥгез сыӵе площадка — бардъёслэн фестивальзы. Пичи Пургаос кыкетӥ ползэ ини та амалъя кырӟасьёс пӧлын «Тылобурдо» нимо фестиваль-конкурс ортчытӥзы. Туэ та конкурсын вормисе потэм Светлана Зайцева ми дорын куноын. Ӟечбур, Свети. Ӟечбуресь. Ӟечкыласьком тонэ та вормонэныд. Тау бадӟым. Кызьы со сётӥськиз, секыт вал-а, кинъёс вожвылъяськонэ пыриськизы? Мон малпасько, мон понна со туж секыт вал, малы ке шуоно та нырысетӥ мынам таӵе вожвылъяськонэ. И мон туж шумпотӥсько, мон отын ворми шуыса, малы ке шуоно мон чик но ӧй малпа, мыным та вормон сётӥсько шуыса, туж дасяськи, туж асме кутыны турттӥ мон. А кӧня калык пыриськиз? Так ке заявка сётӥзы 15 адями, но пыриськисез вал 13. Со Пичи Пурга ёросэн гинэ конкурсэз уг-а? Пичи Пургалэн гинэ но, шуо, но пыриськисьёс вал Татарстанысь но шуизы вал, но со висьыны усем нылаш и лыктыны ӧз быгаты. Мон малпасько, со Пичи Пургалэн гинэ ӧвӧл ни, котькытысь кин. Конкурс нырысетӥез шуиськоды, нош кырӟанъёс кӧня гожъяськоды ни, кемалась-а? Кырӟанъёс мон гожъяны кутски, кызьы гитараме киям кутӥ. Малы ке шуоно, мон пичи дырысеным синмаськылӥ сцена вылын кырӟась-верасьёслы, и солы луыса мон ачим кызьы гитараме киям кутӥ, озьыен, соку ик гожъяны кутски кырӟанъёс. А ну, гитараез луэ кутыны 3 арескын но, 5 арескын но, 21 арескын но. Кызьы мынам гитара киям вуиз, со тоже аспӧртэмлыко учыр. Мон туж кемаласен курко ини вал гитара. И озьыен мыным ӵужанае но ӵужатае 13 арескам гитара кузьмазы, мон сое туж кема возьмай. Самой ӟеч кузьым вал со соку мон понна. И озьыен мон кутски ветлыны асьме клубамы и дышетскыны гитара. Баграш-Бигра ласьтӥ. Баграш-Бигра гуртэ, клубе ветлыны мон кутски. И дышетӥсьты вал? Дышетӥсе вал, Сергей Васильевич. Со, кызьы шуом, мон мынӥ со доры, мон гинэ дышетскисез вал соку. Собере мон бере уже кутскизы ни трос дышетскыны гитараен. А соку сыӵе ӧй вал дышетскись, но мынам мылкыды туж бадӟым вал дышетскыны, и соин ик мон мынӥ и дышетски. Быгатӥд валэктыны, нимысьтыз дышетыны кружок мед усьтозы шуыса Баграш-Бигра школаын. Туж умой, мон малпасько, со. Кутскон сётӥз. Мон туж умой малпасько со, малы ке шуоно, милям гуртамы трос мылкыдо пиналъёс, кинлэн потэ дышетскемез, и ку кружок усьтӥзы, тачак ветлыны кутскизы, и мон малпасько, со всё равно сыӵе уж, кудӥз азьланьтэ гур ӧрын, а мар-а шуом ини, ну, кырӟан ӧрын. Озьыен, гитара азьвыл сямен ик Алина туж егитъёс пӧлын но сыӵе, шуом, ну, модной, популярной инструмент. Озьы, озьы. Малы ке шуоно, мон малпасько, котькытчы тани инкуазе но потӥськом тани походэ, котькытчы, отын же уд кары сыӵе. Вот котьку со умой гитара, и мылкыдэз но сыӵе ӝутэ, огазея, туж, туж огазея. Нош кырӟанъёсты кылдо ас кылбуръёстыя, яке кинлэсь ке учкиськоды, басьтӥськоды? Аслам, аслам. Мон малпасько, мыным кельше аслым, аслэсьтым мар малпанэ гожъяны, мар мон малпасько, мар монэ сюлмаськытэ. Сюлмаськытэ, вот. Светлана, тани, нош тон понна маин висъяське бард амалэн быдэстэм кырӟан, шуом, попсовой, эстрадной кырӟанлэсь? Мон малпасько, бард кырӟан со висъяське соиныз, малы ке шуоно, адями сое ачиз гожтэ, и аслэсьтыз мылкыдзэ, аслэсьтыз малпанъёссэ со кырӟаназ со быдэстэ. И мон малпасько, со солы кырӟан матынгес луэ, малы ке шуоно, со солэн аслаз сюлэмысьтыз потэм кырӟанэз. Ну, эстрадаын но тросэз, ну, сыӵе сюлэмысьтыз кырӟало. Гожъяло но, сюлмысьтызы поттыса кырӟало но кадь. Ну, озьы но, ӧй тод. Мон малпамъя, эстрадаын валтӥсь интыын крезьгур, ритм, нош бардлэн малпанэз, мылкыдыз, пуштросэз. Пуштросэз. Ну, монъя, мон малпасько, мыным тоже крезьгурыз туж бадӟым инты басьтэ. Малы ке шуоно, мон тани юасько, кин кырӟан ачиз гожъя. Мон шуисько, кызьы гожтӥськоды кырӟандэс, нырысь кылбурзэ яке гурзэ? Ваньзы нырысь гожто кылбурзэ, кинлэсь мон юай, собере гурзэ. Нош мынам малы ке но нырысь гурыз кылдэ, собере ни кылъёсыз. А вот кылъёсты гожъяны, тон ведь дышетскиськод Удмурт кун университетын, о ведь, филология факультетын ӧвӧл. Ӧвӧл. Крезьгур факультетын но ӧвӧл. Крезьгур факультетын но ӧвӧл, о. Мон дышетскисько Удмурт кун университетын, Институт естественных наук шуиське, картография но геоинформатика ӧрын. Ну, гитара отын туж кулэ, зэм но. Костёр дорын, о. Карта суредаса ветлыку, а мар. Шонерзэ вераса, мынам туж трос одногруппникъёсы, кин гитараен шудэ, мон туж шумпотӥсько. Романтикъёс. Туж шумпотӥсько, милям сыӵе вань сыӵе ужмы, кудӥз милемыз эшшо но огазея дышетскон сяна. А вот гожъяськыны быгатонлыктэ собере кытын волятӥськод? Ой, мон уг тодӥськы, мон малпасько, со сюлэмысь потыны кулэ дыр шуыса. Мон малпасько, вообще удмурт, кызьы шуом ни со, удмурт культураез ӝутыны, вообще мынам со пыӵамын анай йӧлын дыр, малы ке шуоно мынам атай выжыя но, анай выжыя но, ваньмыз котькуд сыӵе удмурт понна сюлэмзы висе. Сюлэмзы висе, шуом ини, и соос тани кытын туж ужало мон соос? Мынам тани атаелэн сузэрез, со «Айкай» театрын ужа, кырӟа, сузэрезлэн. Светлана Зайцева. Ольга Зайцева. Ой, Ольга Зайцева. Лариса Петрова тоже ужа «Айкайын». Ӵужатае тани мынам тоже со музыкант, музыкаен дышетӥсько котьку вал, мон малпасько, со ваньмыз чыжы-выжыосылэн мынам пыӵамын дыр. Ага. Шуыса. Тӥ азьланьтӥськоды со мылкыдэз. А вот удмурт культура но гитара, макем соос матынэсь но ог-огзылы тупамонэсь? Ну, мон малпасько именно то, что мон быгатӥсько дыр ӟучен но гожъян, но мынам мылкыды удмуртлыгес, шуом, матэгес удмуртлы. И соин мынам потэ именно удмурт гожъяме. А мар сярысь гожъяськод? Ну, али дырлы мынам кӧня кырӟанэ медак, 10-лэсь ятыр кырӟанэ ини. Мон малпасько, соосты азьланяз гожто шуыса. И гожъясько мон трос пӧртэм. Нимысьтыз диске гожтэмед потэ? Уг тодӥськы, просто гожъяме, чтоб со не просто гитараен, а мед со кылёз историез, собере кылзӥськыны может кин тодэ. Нылпиосы, нылпиослэн нылпиоссы мед тодозы, гожъясько вал шуыса. Арлыд вуэмъя ачид но тодад ваёд, кыӵе куараед но воштӥськиз, малпанъёсыд но ведь. Озьы, и со же всё равно туж тунсыко, мар сярысь тон соку малпаськод вал, тани кырӟанэз гожтӥськод, мон али даже со азьло гожъям кырӟанъёсме, шуом, 13 арыскам, мон али малпасько, вот, озьы малпасько вал ук шуыса, мыным туж тунсыко али потэ. А вот тодмо бардъёс пӧлысь кинэ яратӥськод, кинэ кылзӥськод? Мон, шонерзэ вераса, особо тазьы кинэ медак мон кылзӥськисько. Особо нокинэ но. Удмуртъёссэ? Кин кельшо сюлэмыдъя? Кырӟан гожъясьёс. Кырӟан гожъясьёс, кызьы шуом. Алексей Пикулев мыным туж кельше, кудӥз со ачиз гожъя, вот. Мындым но. Солэн туж аспӧртэмлыко кырӟанъёсыз, и мыным потэ, солэн кылъёсыз туж пуштросо шуыса. Со бард ӧвӧл. Ну, со ачиз гожъя, мыным со ласянь туж кельше, что со ачиз гожъя кырӟанъёс, ачиз соосты быдэстэ, со ласянь мыным со туж кельше. Вот отын пуштросэз валтӥсь интыын. Крезьгурез но урод ӧвӧл ведь. Озьы, озьы. Валтӥсь интыын мыным туж кельше пуштросэз солэн. Кылзом-а туннэ мае ке но? Кылзом. Мон малпасько, кылзом асьмеос «Омыр» кырӟанэз, со мынам, кызьы шуом, со мынам сӥземын улонысь кошкем песятаелы. Вот, нимаське со «Омыр». Омырлы пӧрми, тӧл нуиз вератэк, шоканэ пытсаськиз, эн кошкы кыдёке, кытысь шедьтом на мон чылкыт омырез, эн люкетэ. Шокчо берпумзэ, шокчо-а мон, шокчод-а тон, яркыт тылсизэ шундылэсь лыдӟом. Шокчо-а мон, шокчод-а тон, яркыт тылсизэ шундылэсь лыдӟом. Пилемлы пӧрми, ӝутскид тон инбаме, зур шапыкен тырмид, усёд кӧс музъеме, кытысь адӟом на мынямдэ, серекъямдэ, эн люкетэ. Шокчо берпумзэ, шокчо-а мон, шокчод-а тон, яркыт тылсизэ шундылэсь лыдӟом. Шокчо-а мон, шокчод-а тон, яркыт тылсизэ шундылэсь лыдӟом. Тау. Туж бадӟым тау. Чебер. Светлана, тон но ведь сыӵе ик мур пуштосо кырӟанъёс гожъяськод вал. Гожъясько вал, сыӵе ик мукетысь луэ мӧзмон мылкыдъёс но, кыӵе ке но сыӵе ик мылкыд кылдэ, мар ке но аслэсьтыдзэ кырӟам потэ. Ага, ага. Ке но выльысен но берытско дыр, пенсие потӥ ке. Табере бадӟымгес конкурсъёсы пыриськыны мылкыдыд ӧз ӝутӥськы-а? Туж ӝутӥське, мон малпасько, котькыӵе вормон со интыяз уг сылы, и вамыш бӧрсьы вамыш весь кулэ выль вормонъёсы вормыны, шуом ни, выль вожвылъяськонъёсы. Ну, оскон сётэ со, а, озьы, быгатод, озьы, пӧрмоз шуыса. Пӧрмоз шуыса. И мон али пыриськисько «Куарагур» проектэ. Отын мон кырӟало та омыр кырӟанме, мон малпасько, со кельшоз шуыса, малы ке шуоно, кырӟасьёс ведь соос асьсэлы гинэ уг гожто, соос гожтыны турто на адямилы но мед кельшоз шуыса, малы ке шуоно, адямилы кельше ке, со мылкыд эшшо ӝутске кадь выль-выль кырӟанъёс гожъяны. И соин ик мон малпасько, отын тоже туж туртыса кырӟало ини, адӟом, кыӵе пӧрмоз. Мыным кельшиз, оскисько, кельшоз шуыса калыклы. Вот, зэмзэ но, аслыд нырысь ик оскыны кулэ уг. Астэ оскытыны кулэ. Отын ик вормон но вуоз, шедьтоз тонэ, о ведь. Ну, сэре шумпотон зэм но мылкыд басьтӥськод, тынад но малпанъёсыд мукет адямиослы, учкисьлы, кылзӥсьлы матын шуыса, о ведь, валамон. Озьы, озьы. И мон малпасько, кырӟанэз тани озьы гинэ гожтыны уг лу, раз тон пуксид и сейчас гожто кырӟан, и гожтод, озьы гинэ уг пӧрмы, кыӵе ке но учыр кулэ луыны, яке тынад мӧзмон-а, куректон-а, шумпотон-а, мар ке. Куректон медам лу. Ну, куректон медам, кыӵе ке но яркыт впечатление, шуом-а, мар-а. Озьы, озьы, и соин тынад ку пушкад пачылме со малпанъёсыд кыӵе ке, и тынад уже со малпанъёсыд кылбур чуръёслы кылдо, яке ещё крезьгур кылдо. Вот тани, шуом, удмурт тубатэ тубид ини тон конкурсъёсъя. А нош ӟуч кылын? Ӟуч кылын мон калык куспо марыме потыны. Мон ӟуч кылын кутски гожтыны кырӟанме но. Малы ке сыӵе мылкыд ӧвӧл ӟучлы, вот кутски мон, гожтӥ ӝыны кырӟан, и мылкыды ӧз тырмы ни мынам. Сюлэм уг усьтӥськы сокем. Уг усьтӥськы. Фестивальёс но али ортчытъясько на, со Грушинский фестиваль кадьёс. Ортчыло. Отын мыным потэ, отын мон мукет юан сётӥсько вал, нош удмурт кырӟанэн со ӟуч пӧртэм калык куспо фестивальёсы, ну, ӟуч но, шуом ини, Россия калык куспо фестивальёсы потэмед уг поты-а, бард конкурсъёсын? Туж потэ, но тани даже со пичи вожвылъяськонын мон сыӵе тулкымъяськи, мон понна со выль бере, мон туж тулкымъяськисько котькуд выступление азьын. Но кызьы шуизы, выступление азьын пе тулкымъяськонд ӧвӧл ке, со тынад ӧвӧл. Соин ик мон малпасько, пичияк тулкымъяськем, со кышкыт ӧвӧл. А кытын эшшо кырӟаськод, кытчы потаськод на тон? Мон аслам школаям тоже весь выступать кари сцена вылын. Укмыс бере мон Кузебай Герд нимо гимназие лыктӥ, отын тоже выступать кари. Али туж шумпотӥсько, монэ ӧтчало ини шуыса трос пӧртэм, кызьы шуом со, ужрадъёсы. Ужрадъёсы трос пӧртэм. Университетын-а? Не только университетын, вообще котькытчы ӧтчало, мон туж шумпотӥсько, конечно. Дыр ваньмызлы уг тырмы, кытын ке но кулэ луэ, конечно, шуыны уг быгатӥськы шуыса но, но мон туж шумпотӥсько. «Студенческая весна» но вань ук ужрад, ведь отчы ӧд пыриськылэ на, малпанады-а? Мон пыриськи но отчы, но мон пыриськи эктонъя, мон туж яратӥсько на эктыны со сяна. Ми эктӥм вал отын. Вот, озьы. Мон ветлӥсько «Чебеляй» студие, калык эктонъя «Чебеляй» нимо студие. Туж шумпотӥсько отчы лыктӥ шуыса, малы ке шуоно, укмыс бере мон лыктӥ гимназие, и тӥни сразу «Чебеляй» студие ветлыны кутски, мон туж шумпотӥсько, малы ке шуоно, мон отын аслэсьтым сюлэмме, шуом ни, вань малпанъёсме отын ӧра кутӥд ини. Озьы, озьы. Али но ӧд люкиське ведь? Ой, ой, кошкем берам но, мынам мылкыды котькуд со куриське. Туэ тани ми ветлӥм Эстоние. И Швецие, туж шумпотӥсько. Эшшо мар карыны быгатӥськод на, яратӥськод на итон? Крестикен пужыятӥськыны. Ну, пужыятскыны мон пичи дыръям так вырисько вал, школаын дыръям ветлӥ, кызьы шуом, творчество юных кружок вал милям сыӵе, тоже отын котькытын асме эскери, спорт удысын но мон асме эскери котькытын. Туж сыӵе школаын активист вал. Спорт удысын но вормонъёсыд вал-а? Вал, тачак. Ми тани, мон кызьы со шуом ни, удмурт сямен тупен-чапен, а мар-а шуом ни, так, лапта, русская лапта шудон. Вот, ми Россиын куинетӥ инты басьтӥм командаен. Ми со кин? Ну, милям командамы Пичи Пурга. Вообще, сыӵе яркыт нылашен туннэ тодматским, нимыз но Света. Красавица, спортсменка, комсомолка гинэ ӧвӧл, активистка. Туж бадӟым тау, Светлана. Вормонъёс, оскон аслад кужымедлы но быгатонлыкедлы. Тау бадӟым. Тон дорысь туж сыӵе югыт, шумпотон вайись кужым лыктэ. Вот котьку мед луоз озьы. Тау бадӟым. Сыӵе ик югыт мылкыдо, бурдъясь мылкыдо кырӟанъёсыд но мед пӧрмозы тани таӵе ӝожмытъёсыз борды. Тау бадӟым, туж шумпотӥсько. Азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» телепумиськонъёсмес. Таяз радэ студиямы куное ӧтимы Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлыез, культура удысысь дано ужасез Геннадий Сидоровез. Ӟечбуресь, Геннадий Евгеньевич. Ӟечбуресь. Ну, тӥледыз тодо пуэн ужась кибашлы шуыса ведь шаерамы. Трос-трос пӧртэм вормонъёс, пӧртэм фестивальёсын басьтӥды ни. Ну, вот со вормонъёсы мар вуттэ нырысь ик? Быгатон-а, аслыд оскон-а, мар валтӥсь интыын? Со ваньмыз юн герӟаськемын, малпасько, ваньмыз потэ мылкыдысь но яратон бордысь. Вот. Ну, мон пуэн гинэ уг ужаськы, озьы ик худграфез мон быдтӥ вал, краска вӧё-буёлъёсын ужан вылын, живопись амалэн ужаны, сое мынам кыктэтӥ планэ, туннэ нуналлы кошкемын ке но, мон сое вырисько, суредасько, инкуазез, яратӥсько натюрмортъёсыз пуктылыны, но портретъёс борды кутскылӥ вал но, жуммытӥсько, кадь потэ адямиез, соин пока дугдӥ. Тросэз гуртын ведь соос уг чидало кема пукыны, одӥгез ветеран, 15 минут мон суредаса вуылӥ ай, тырмоз шуиз, мон жади, мон шуисько, 15 минут куспын нокыӵе великой мастер но уз лэсьты но, тӥни со пумысен пока мон дугдӥгес, сэре. А кызьы, туспуктэмъёсъя уг луы-а? Яке отын адямилэн... Улэп адямиез улэпен суредам потэ. Вот. Шинчилямзэ ведь. Шонер, соин вераськиськод, солэсь лулпуш дуннезэ шӧдыны турттӥськод, со куспын чебер портрет пӧрме. Вот. Фотографиысь пуктыны луэ, но со, шуом, кезьыт. Сыӵе ик фото луоз, фотография. Да, пӧртэмез трос уз лу. Яке туж мур адямиез тодыны кулэ, солэсь пуш дуннезэ шӧдыса, соку со мар ке но со пӧрме. Али мон вырисько Русских Анатолий Тихоновичлэсь, туж дано живописецмылэсь, поясной портретсэ лэсьтӥсько, пулэсь. Вот скульптура амалэн, и мон сое туж умой тодӥсько вал. Солэн пушказ вал шунды. И мон сое возьматыны вырисько, ну, кызьы пӧрмоз, адӟом. А вот сыӵе бадӟым ужъёс борды кутскыны озьы ик аслыд оскон кулэ дыр ук, о ведь, кужымедлы оскон. Со кужымлы оскон, но со... Быгатод, вормод шуыса. Котьку кышкасько, котьку тани яке пуэн ужаськод, корез кутскиськод, со кышкаськод солэсь. Пӧрмытод, оло, уд. Сыӵе бадӟым воргорон кышка, уг тупа кадь со кылъёс-а. Кыӵе ке но кор кылле, тон солэсь адями пӧрмытыны кулэ. Улӟытыны кулэ. Улӟытыны, о. Зэмзэ но, малы ке шуоно, инкуазен писпу будэтэмын, сю аръёсын но, малы мон сю аръёсын шуко, самой зӧкез писпу вал мынам ужан удысам, со 130 диаметрез, 130 сантиметра. Та ӟуч да, тани возьматӥськоды ке. Диаметрез, я. Диаметрез, и 6 метраен кузьдалаен, а со 400 ар котыре будэ сыӵе писпу. Кузьма Иванович Куликов лыдӟиз вал Играласен, отын мынам метр зӧктала вал ке, дак 325 ар. Со кык нунал лыдӟыны выриз. Со годичной кольцаоссэ, вот. Люкетӥсез шеде вал, но со куд-ог дыръя мать но карыны быгатэ вал, эн люкетэ шуыса. Ну, вот тӥни. Мар пӧрмытӥды сыӵе корлэсьтӥ? Мон ваньзэ али уг но тодӥськы ни, мынам трос ужъёсы ведь со герӟаськемын удмурт мифологиен. Лудорвайын 5 метръем тани композиция пуктэмын, со шунды мумылы сӥземын, да. Кылем ар отын инмумылы, кылем арын лэсьтӥм, со кыктэтӥез вал калык куспо фестиваль, отын тоже мон вормисе потӥ. Дэбесын отын 6 метр ӝужда композиция шунды мумылы сӥземын вал. Ну, ваньмыз ик мынам, кытын мон ӧй ужа, я Саранскын, я мукет, Салехардын, я кытын пӧртэм интыосы кытчы ӧтьязы, мон котьку турттӥсько вал удмурт шӧмын лэсьтыны. Ачим удмурт бере, со озьы ик пӧрме вал. Юнме армиын монэ замполитэ уг шу вал, кӧня Ленинэз суредасько, весь удмуртэз лэсьтӥсько шуо вал. Ма кин но огыр ук. А замполит тодэ-а, мар-а, удмуртъёсты вал? Дак мон горд, Ленинэз горд ведь суредаськон. Ленин горд ик вылэм шуизы вал кадь. Ну, яра. Горд суредасько вал, мон шуисько, со горд удмурт, наверное, вал. Губае но пукто шуиз вал, огкылсо. Уг яра вал соку озьы вераськыны. Уг яра вераськыны вал. Ну, со ведь со 85-тӥ, 84-тӥ ар вал, со шӧдӥське вал ини кыӵе ке но сыӵе воштӥськонъёс луо ини. Вот бӧрсьы генсекъёс кошкылыны кутскизы, мар ке но улон сыӵе мукет палы берытскиз кадь вал ини. Эрикол. Дӥсьтӥсьгес луиз калык, о. Бен, сыӵегес вал ини. А вот тани тӥ шуиды, сыӵе кышкаса кутскисько уж борды, да? Кышкаськоды уз пӧрмы шуса, яке вӧсь карыны со, шуом, соиз но, соиз но, таиз но. Соиз но, таиз но. Гуртын, ну, тани фестивальын кышкаса дыр ӧвӧл но, со но отын вакчи дыр. Ага. А гуртын яке ас мылкыдъя мар ке лэсьтӥськод, яке кыӵе ке заказ басьтӥськод, одӥг но, кык но нунал котыртӥз бергасько, дыр ке ӧжыт, ӧжытгес бергасько, трос ке, тросгес бергасько, ну, мон сое шӧдыны туртӥсько, писпуэз, мар со вералоз, мар мон соиз быгато лэсьтыны. Конечно, кышкасько, котьку но кышкасько. Вӧё буёлэн но живописен ужан азьын холст пуктӥсько, арня солы котыртӥз ветлӥсько, быгато-а мон лэсьтыны. Асмес но настраивать карисько, собере, чтоб, кызьы шуом, одӥг волнае мед шедё мон. Соку уже киысьтым куятэк быгатӥсько ини ужаны мон инструментъёсме. А кытын, ку тӥледлы кельше тани фестивальёсын ужаны, куке зэм но вот кышканы дыр ӧвӧл, дыр вакчи сётэмын, о ведь, яке вот куке тӥ арня котыръяськиськоды? Мыным яра котьку но ас поннам ужаны, ас вакытам, малы ке шуоно, мыным нокин но медам люкетэ. Вань материалэ, вань мон, вань инструментэ киям. Всё. Больше нокин луыны ӧвӧл кулэ вӧзам. Фестивальёсын мон уггес яратӥськы вожвылъяськонъёсы пыриськыны, зэмзэ верано ке. Малы ке шуоно, отын ас сюлэм шӧдондэ, ваньзэ малпандэ, вань философитэ, вань кужымдэ, яратондэ чипыттыны уд быгатӥськы. Со шоу. Зэмзэ верано ке, со шоу. Мукет ласянь кыӵе ке но адреналин басьтӥськод. Ну, соиз одно ик, малы ке шуоно, тани вазь ӵукна кутскыса берозь бензопила киысьтыд уг усьылы, сэре ӝытпал киос куалекъясь луо, со ведь зуркатэ киез. Ӵукна кутскиськод, нош киос зуркало, пила борды кутскиськод но, вроде уд шӧдскы ни, нош быйиськод, уж пушкы. Ну, со тунсыко, отын котькуд адями ас быгатэмзэ ведь возьматэ, учкиськод, кин мар быгатэ, кинлэн кыӵе стилистикаез, кинлэн кыӵе философиез, шӧдон-валанэз, соин ик ог-огмылэсь дышетскиськом, соин со туж тунсыко уж. Вот, лушкем малпанэ 90-тӥ арлэн пумъёсаз кутскемын ке вал, улонэ пыӵатыны мон музеез одно ик пуктыны шуыса кутски 2012-тӥ арысен, кузпалы но вератэк, малы ке шуоно, со ведь нырысь ик жаля монэ, жаля дыр, со секыт уж, секыт уж, музъемез тӥни мон арендае кутӥ, со клубен но кибашлы юртэн вискын, со чылкак каналтэм музъем вал, отын сыӵе ик юрт, бадӟым юрт сылэ вал садиклэн, сое тус-тас каризы, вань бервылыз кылиз, сое утялтыны мынам кык ар гинэ ортчиз. Со музъемез нокин но кутӥсь ӧй вал ни, малы ке шуоно, отын жуг-жаг ведь, со тырмытэмын со. Вот кык ар мон сое бичай, октӥ-калтӥ, кышно весь ӟукыртӥз. Ну, сомында ик бумагаосты кылдытыны ведь, бюрократической ужъёсты тырмиз на ай бызьылонэз, проект ласянь, музъемзэ межевать карон ласянь, ваньмыз со нош ик бадӟым коньдонэн берытске. Со коньдонэз нош ик лэсьтон понна мар ке кыӵе ке заказъёсты, яке мар ке уждэ жаль потыса ке но, пичи дунын ке но вузано ук. Ну, вот тӥни, вот со арысен кутскыса, 12-тӥ арысен кутскыса, туннэ нуналлы мынам главный объектэлэн мугорыз ӝутскиз. Вот, сое мон липет улэ донгыса вуи, туннэ, туэ нуналлы, туэ арлы самой бадӟым малпанэ со лэсьтӥськиз. Вот мар меда пӧрмиз та вить ар ӵоже, пал синмын ке но адӟем потэ ни, али мон дэмласько учкисьёсмылы вуылыны тӥ доры куное, Геннадий Евгеньевич. Лобалом. Токля музеяды. Мыным уг тырмы ни инты, гуртын мастерскоям вылӥсько, лэсьтӥсько, татчы вайисько адӟытон, сэрегамы пуктӥськом, но учкисько, инты уг тырмы ни соослы. Скульптуралы кулэ инты, котыр адӟыны мед сое луоз. А соос татын мынам вылысьтыз улазы, соин ик кыӵе ке но дэлетэз ышемын ини соослэн. Соин ик сыӵе мынам малпан кылдӥз: лэсьтоно одно ик ас поннам музей-мастерской. Тани таизэ ик скульптураез котыр учкон понна уже инты ортчыны уг луы ни. Таизэ котыр адӟем потэ, но тоже скульптура со объёмной киуж, сое котыр ласянь учкыны кулэ, адями мед ветлоз, мед адӟоз. Вот соин ик пространство кулэ бадӟым. Котькуд ужлы тани кулэ со котыртӥ ветлыны, адями мед быгатоз. Со сяна мынам краска буёлъёсын ужасько, ужъёсы то отын-татын пыль улын кылльыса уло. Ну, пыль улын чылкак ик уг но, соослы кулэ определённые условия, шуныт мед луоз. Укыр кезьыт но, укыр пӧсь но медам лу, и влажностез но мед умой гинэ луоз. Вот соин ик соосты тоже умойгес интыяны кулэ, ну и калык мед адӟоз. Али бадӟым малпаськонэ вань аслэсьтым чыжы-выжыосылэсь, пересь, песятайлэсь, песянайлэсь, дядяйлэсь, мемейлэсь портретъёссэс лэсьтъяны. Вот, мон аслэсьтым музейме малпасько Тукля нимын ниманы, музей Тукля, вот, капчи ведь со. И соин ик Тукля выжыысь тужгес но сыӵе яратымон исторической кыӵе ке но личностьёсты пуктэм-вылэм потэ пӧлысь но, вот, возьматэм. Тукляен герӟаськемын тани вашкала пӧйшурасез но вашкала ожгарчиез, малы ке шуоно, котькуд калык дунне вылын туннэ нуналлы улэ, асьсэлэн ожгарчиоссылы, кызьы шуом, луыса. Соос ке ӧй луысалзы, утисьсы ке ӧй луысал, кызьы калык туннэ нуналлы быгатысал дунне вылэ кыльыны. Ну, соин ик сыӵе малпай ась ветлӥсьёсызлы, Туклялы, Тукля батырлы, Тукля пӧйшурлы но ожгарчилы сыӵе сӥзьыны синпелетъёс. Собере тӧролы, тӧро пукон лэсьтэмын, шуом, куке но вал сыӵе, может, таӵе ик ӧй вал дыр со пукон но. Мынам со адӟонэ сыӵе, малпанэ, тани татын вылӥяз пуктэмын ӟазег, малы именно ӟазег, ну, со милям Тукля выжымылэн тотэмез луэ, дэндорез, соин ик мынам котыр ласянь тӥни пуктэмын Туклялы, нош ик сӥземын дэндорезлы ӟазегмы, тани таӵе татын 13 пуктэмын юбоос, со символической сыӵе изображениез гуртъёсты возьматэмын, кудъёсыз туннэ нуналлы кылемын. А так, 34-35 гурт вал Тукля нимын потэм гуртъёс, туннэ нуналлы соос 14 гинэ кылемын, а соин ик татын 14 юбо пуктэмын. Малпасько, ӝоген дыр луоз тани та ужъёсылы отчы, тани та тӧролы но инты шедьтыны выль музее. Вот, ну, ӝоген со, ӝоген кызьы, уг тодӥськы ай, но оскисько, со одно ик луоз отын, отын ик возьмаз, пумитаз куноосты. Ну, татӥ фронтонзэ но марзэ быдэстӥ ке, мон малпасько, чебер луыны кулэ балконъёсын, азяз но, татыназ но балконъёсыз луозы. Ну, адӟисько, пӧрмоз мар ке со шуыса. Тани таиз таӵе луоз пырон интыез, корка азез. Со тоже шуныт луоз, татын кылиськон интыез, но мар луоз, куно пумитан. Татчы пыриськом, татын луоз ини, пумиталоз тӥни бадӟымез одӥгез синпелетэ, кудӥз сӥземын тӧролы. Соку ини та пумиталоз куноосыз. Вот, собере пуктылом ожгарчиез но, пӧйшурасез но мукет ужъёсыз, соос ваньмыз татын луозы, организовать татын пуктэмын луозы. Татын ик озьы ик луозы буёлэн ужъёсы ошылэмын луозы. Ну и куиськем ужъёсы кузпалылэн но нылылэн. Ну и малпасько озьы ик пересь песяйлэсь ужъёссэ, тӥрлыкъёссэ, со вал мынам кебитын кузнец. И вот кӧня ке инструментъёсыз али ке но мон киын соос ужало. Вот, и атаелэн маиз соиз кылемын, со одно ик татын инты шедьтозы, со вал мынам столяр, плотник умой, азьвыл одӥг корка но сотэк уг пуктӥськы вал. Соин ик марзэ шедьтом на ай, со одно ик татчы интыямын луоз. Ну, вылӥ этажын, кыктэтӥ этажын луоз пуктэмын мынам ряд куиськон станокъёс, кытын ортчытъяны луоз пӧртэм мастер-классъёс но фестивальёс радъяны куиськонъя. Вот, татын кык ужез нуыны, мон малпасько, самой ӧжытсэ пуэн герӟаськемын луоз, мукетыз уж со куиськонэн герӟаськемын луоз. Ну, малпасько, азьпал куке но быгатӥм на ке пичи гинэ кибит лэсьтыны. Аслам корт кокам потэ, малы ке шуоно, мон со выжыысь бере, кортлэсь но шӧмзэ оскалтэме потэ. Музейный комплексын одӥгез, шуом, самой кулэлыкез тани та музей луоз, музей-мастерской тани та, ну, со сяна мынам малпамын на татын куала луыны кулэ. Вот, мыноме куалаез учком. Татын тани символической таӵе капка пуктӥ, ог палаз пуктэмын, синпелет лэсьтэмын, нюлэс муртлы сӥземын, мукетыз кылчин, кылчин. Мед утёз та котырмес, татын луоз гожтэмын, пул вылэ вандэмын собере музей Тукля. Ну и тангыралы сӥзем мар ке тоже ошылэмын луозы, кӧня ке со палаз, та палаз шалёз. Малы ке со тангыра вашкала, вашкала сюрен тодмо бадӟым инструмент, монументальной. Вот. Собере тани куала пытску пыриськом ачимъёс. Ну, малпамея, татын мынам одно ик луыны кулэ кенос, пичи со уз лу, кык этажъем кенос, кытын калыклэн, туристъёслэн улэмзы луоз. Со сяна со кенос, малы именно кенос, со герӟаськемын выль кенэз ваёнлы, выль кенэз ваён обрядэн, соин ик, мон малпасько, татын кыӵе ке но удмурт сюанъёс но ортчытъяны соин пумысен. Татын ик куалаез луоз, да, татын ик нылкышнолэсь, пинал кышнолэсь гурын кызьы со быгатоз таба бергатыны, кыӵе со табань ческыт, кыӵе быгатоз чырса лэсьтыны. А сояз куиськыны, пожалуйста, быгатоз. Воргоронлы лэсьтэмын луоз ай отын пуэн выронъя мастерской, отын со возьматыны быгатоз, быгатоз-а, уз-а нылкышноезлы, кышноезлы мар ке со тӥрлык лэсьтыны, яке мар ке чебермам сыӵе арбериос лэсьтыны. Вот ваньзэ сое оскалтыны луоз та комплексын. Ну, тани та заборъёсы мынам соос али ужан вакытлы гинэ таманлы лэсьтэмын, сисьмыса усьылӥзы ке, отын одно ик луозы скульптура, со юбоос интылы пуктылэмын. Вот, забор выльдӥськыны кулэ. Но со дорозь кема на ай. Нырысь комплекс лэсьтоно. Ужез трос. Тӥни сыӵе огъет, музей огъет кылдоз Узей-Тукля музъем вылын. Тунсыко, чебер, ну, мур пуштросъем. Но, Геннадий Евгеньевич, жаль уг поты-а со пу ужъёсты, кудъёссэ сюлэмдэ поныса тӥ кылдытӥды, со пу ведь со кема улӥсь мар ке ӧвӧл. Липет улын со 100 аръёсын но улоз, номыр солы уз лу, соин ик со музей но кулэ, солэн кулэлыкез, и ужъёсы тустас медам луэ шуыса, одӥг интыын со мед луоз, ас калыкелы кыӵе ке но пытьы мед кылёз, ас гуртам со. Юн яратон мынам пушкам пыӵамын ас калыкмылэн лулчеберетэз сярысь, тунсыко историез сярысь. Тукля выжыме яратӥсько, со пумысен Тукля выл праздникъёс но кылдытэмын, гуждор праздникъёс но Тукля выжылы сӥзьыса кылдытӥськом. Малпан трос, кудъёсыз одно ик пыӵаны кулэ улонам, малпасько, калыкез кыскыны кулэ инкуазез яратыны, калыкез ас котырдэ яратыны, ас лулчеберетдэ, аслэсьтыд историдэ тодыны, гажаны. Асьмеос ведь туннэ пересь песяй, пересь песянайёс сяна ум тодӥське выжымес. Отын ик мурогес учкыны. Мон таиз ласянь котьку но еври выжы калыкез шуисько, соос 12 поколениез тодо. Самой ӧжытсэ. Асьмелы кулэ мургес тоже учкыны. Мед тодом асьме выжымес, мед соин данъяськом. Уг яра историмес уродэн вераны. Со чеберен, чебер уг кылӥськы, со чеберен асьмелы уг берыктӥськы. Вуоз дыр асьмеос кошком, асьме сярысь урод веразы. Со тоже шонер ӧвӧл. Соин ик кыӵе ке но яркыт пытьы кельтэм потэ. чебер пытьы кельтэм потэ. Адскымон. Адскымон мед со луоз. И мынам ведь ужъёсы тросэз герӟаськемын удмурт калыклэн лулчеберет, сям-йылолъёсыныз, солэн мифологиеныз, тукля выжы калыклэн малпан-осконъёсыныз. Соин ик со музей тукля нимаськоз. Сидор музей уз нимаськы, музей тукля. Сидор музей. Вот туж тунсыко тӥ шуиды, тани Света юаз ини, пу арберилэн даурез вакчи, туж ик кема ӧвӧл шуыса, изэн ӵошатыса. Ярам, липет улын луозы. Нош тӥ малпаськоды, кенердэс сыӵе юбооссэ озьы ик батыръёслэсь, ну, тодӥсько, мифологический персонажъёслэсь лэсьтыны пулэсь ик. А соос жаль уг поты-а? Соос, шуом, самой ӧжытсэ туэ пӧртэм антисептикъёс но мар вань, маин зыраны, буяланы луэ соосыз, со 20 арлэсь ӧжыт уз сылы. А собере 20 ар ортчыса отын мукет улон но воштӥськоз, шуом, мукет взглядъёс луозы, мукет сямен лэсьтӥськоз. И выль кузёос выль сямен адӟозы ини. Ага. А тӥ ещё шуиды, со скульптураос одӥг тӥрен гинэ лэсьтэмын луозы, а малы сыӵе тӥрлыдан? Тӥ маке но поттылӥды весь мыным, тӥр, тӥр шуыса. Шонер, со мынам кемаезгес кылдӥз ини, одӥг тӥрен гинэ лэсьтыны скульптураез. Тӥр кутӥд, кокаськод соин. Быдэсак пумысеныз, йылозяз кутскыса. Вот сыӵе фестиваль-конкурс ортчытэм потэ одно ик. Малы ке шуоно, тӥр со самой вашкалаез асьмелэн инструментмы, кудӥныз котьмар быгатыны быгато вал кибашлыосмы, асьме удмурт песятайёсмы, шуом, пересь песятайёсмы. Мынам пересь песятае вал кузнец. Солэн аслаз вал яратоно тӥрез, кудзэ киын но кутылыны уг сёты вал, уг лэзе вал нокинлы. Вот сое кус йӧ вылаз котьку нуллэ вал быртыса, мынам солэн ужась эшез, молотобоецез вал солэн, со кемалась ӧвӧл улонысь кошкиз, кызьы вот со вералляз вал. Кутылыны но, пе, уг лэзё вал, солэн со кыӵе ке но шаманлэн кадь бубенэз кызьы ке но, вот сыӵе заговорённый вал тӥрез. И со тӥрен со сю пол, пе, одӥг точке быгатэ вал, секу-высеку кылъёсын вераса, сю пол одӥг точке вуттыны. Вот. Мон уг быгатӥськы. Вот соин ик мынам со тӥрлы сӥзем потэ кыӵе ке но праздник. И со тӥр мед лэсьтоз сое, кудзэ со на самом деле быгатоз кибашлы. Со секыт уж. Туж тунсыко, а со тӥр али тӥ киын-а? Со тӥр, жаляса верано, мон кие ӧз вуы ни, и со дядее киын ӧз вуы ни дыр. Дядее мынам уг тодӥськы. Малы ке шуоно, мон дунне вылын ӧй вал на, ку пересь песятай кошкиз. А тӥляд вань-а сыӵе яратоно тӥрды асьтэлэн? Мынам вань, тӥре вань, тӥре вань, ну, тросак уг сётъяськы калыклы, зэмзэ верано ке, тоже тани фестивале кутылӥсько ке, мон соин туж ӧжыт ачим но кутылӥсько, со мынам кыӵе ке но талисман сяменгес ветлэ. Али ик тросгес ми ужаськом ведь бензопилаен, бензопилаен ми ужаськом, шлифмашинка кутӥм, но шӧл-пал ӵаляк пӧрме. А тӥрен татын котькуд ӵогемдэ малпалод. Вот, со мыным туж тунсыко потэ кадь. Зэм но лулыз кыӵе ке но улэп кадь, о. Ага. Ну и одно ик синпелет пуктэм потэ тӥрлы сӥзьыса. Ачиз бадӟымез тӥр лэсьтыса, вот со кыӵе ке но лавр листъёсын шобыртыса, чебермаса. Ну, солы, мон малпасько, со туж зол инструмент, туж зол, кӧня коркаос пуктэмын тӥрез. А со кылын ик кужымез кыӵе тӥр. Тӥрен ӵогем сямен вера, шуом, да. Вот соин ик со тӥрен туж трос асьмелэн поговоркаос, вераськонъёс, мадёнъёс герӟаськемын, соин ик, мон малпасько, со туж умой луысал. Тани марымын, Москваын метроын тросэз вань сыӵе интыос, ну, дуннеын но вань сыӵе памятникъёс, кытчы йӧтылӥськыны кулэ, шуом, шуд вайись интыосыз вань солэн, а, со памятникъёсын. Тӥляд но сыӵе луиз, луоз дыр, а, кыӵе ке но. Мынам вань одӥг скульптура, со сӥземын, бадӟым ӧвӧл со, мон сое кӧня басьтыны турттӥзы, вузаны, мон уг вузаськы, шуко, улэп со. Отын ымнырыз но вандылэмын ӧвӧл со, ог быглес сыӵе скульптура, нуны возьмась нылкышно. Со яратыса малля нунызэ, отын кытчы и кык-а, куинь-а нылкышно вераз, кудъёсыз нуны вайыны уг быгато. Сое малляса, пе, нуны кылдылӥз. Ну, сыӵе вот тӥни соин ик адями ведь, со аслэсьтыз кужымзэ сайкатыны быгатэ, мае ке малля ке, солы юн оске ке. А татын со юн оскыса сое маялтӥз, соиз но таиз. И таизлы но кужым пыӵа, ужлы, да? И собере со кинлы ке сое сюкылэ. Озьы ик, вот со туж юн герӟаськемын, вот прикладниклэн со самый бадӟым ужез. Язычество. Язычество. А вот тӥрлыд ини пуктӥды ке собере синпелет, сое малляса кибашлы луоз-а адями? А кин тодэ? Кыӵе пуштрос отчы тӥ поноды? Со нырысь ик мед, шуом, тӥр со ведь утись на ай. Утись, шуом. Корт. Утись корт, со тани сьӧд кужымъёслэсь, яке кин ке урод мылкыдын, да, да, да. Бычкись, бычкись кыӵе ке но арбери одно ик понны косо вал, ӧсъяна ке, ведӥн медам, секыт кужымъёсын адями медам пырыны быгаты шуса, яке мед со сузяськыса пыроз шуса. Соин ик музеям пырыкузы одно ик кыӵе ке но секыт кужымъёсыз со вандыса кельтоз. Ӧс ватсады, тӥр луоз. Одно ик кытын ке со луыны кулэ. Тодам лыктӥз, зэмзэ но тани, куяськон дыръя но тӥрен котыр каро. Шонер, шонер, сэре кулэм потон уй шуиськом асьмеос, Великий четверг. Тӥрен яке ортчиськод, яке ломен ортчиськод, гурт котыртӥд, корка котыртӥд, азбар котыртӥд, утиськыса. Вот со вашкала сям-йылолъёсмылэн туж трос тунсыко интыосыз, и сое улонэ мынам пыӵатэм потэ, пӧртэм ласянь. Сӥзем потэм мед удалтоз. Но зэм но удмурт ас вашкала кужымзэ басьтыса мед кошкоз со музейды вуылыса. Озьы мед луоз. Тау бадӟым, туж кызьы тӥ осконэн улӥськоды, со музейды ӝоген усьтӥськоз шуыса, ми но осконэн улӥськом, тӥни та ужды элькунмес эшшо но узырмытоз, малы ке шуоно, тӥни таӵе огъетъёс шаерамы ӧвӧл на. Ну, мон сое ӝоген ик уг шуысал, мынам со планам пуктэмын, улон планам. Ӝоген, ӝоген, улон сыӵе ӝог ортче, валатэк ик кылёды. Пенсие поттозь. Одно ик быдэсто. Нош мынам тау кареме потэ тӥледлы, вот сыӵе зэмос удмурт, ну, философие, шуом, ведь улӟытэмды, сое тодэ вайытэмды понна. Зэм но со асьмелэн туж узыр, асьмеос ӵемысь вунэтӥськом но кутскиськом тунсыкъяськыны пӧртэм фэншуйёсын но мукет дышетонъёсын, ведь ӟечгес улон понна, нош ваньмыз со асьмелэн татын вань. Фэншуй ласянь асьмелэн котыр фэншуй. Удмурт пушкын со пуке котыр ласянь. Котькуд писпу асьмелэн со улэп, котькуд тодэ гинэ ваёно, тодэ гинэ ваёно, сайкатоно асьмелэн со, кызьы шуом, асьмелэн йырвизьмы саптаськемын зол, со сюресъёсыз, каналъёсыз жоб сямъёсын тырмытэмын. Тӥр чылкытатоз. Сое чылкытатоно, бен. Тукля музей чылкытатоз. Чылкытатон. Тау. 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 сӥзиськом тӥледлы умоеныз гинэ улонады пумиськыны. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ но, вите милемыз, арня ортчыса туж тунсыко луоз. Выль адямиос, выль нимъёс — со котьку но тунсыко. Трос выль адямиосын, выль нимъёсын тодматом тӥледыз вуоно пумиськонамы. Элькуновидение 2017 конкурсэ пыриськисьёсын тодматском. Ӟеч луэ.